Yãmba Ramadan sasa kelgdba la getba radio ane télévision Alhuda zugd pʋʋsi la barka tɩ d leb n paama taab rũndã Wẽnnaam sak logr poore tɩ yaa sẽn na n leb n dɩk bũmb ninga n pʋɩ taaba n kẽ ne Ramadan sasa émission a wotone. Tõnd goamã rʋ-paoka ne Cheikh Mohamed Ziba. Assalamu alaikum. Rahmatullahi Abdul Gani Sanfo. Naam, dẽnd d mim tɩ kala ka wẽnd sakr poore alayhi salam bãmb me na wa naag tõnd émission wã pʋga la nananda d paama d sẽn deeg sã wagl d goamã rʋ-paokaane tɩ yaa bãmba n get commission ninga sẽn gete kiuga gẽesgo maa wala lislaoongã calendrier wã kita gẽesga wɛɛngẽ. Dẽnde docteur Mahi Yaoogo sɩdame tɩ yaa bãmb yaa na-pʋgrẽngã n be sul-kãng taoore bãmb n be d goamã rʋ-paoka tɩ d na n wa tɩ ree bãmba tɩ bɩ tõnd sõsd n taar rũnã. Assalamu alaikum, docteur. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tɩ na leb n pʋʋsa neb nins fãa gilli sẽn yaa téléspectateur la auditeur dãmbã sulla n be ne tõnd wakat la wakat fãa gilla tɩ b leb n be ne tõnd ka n dũnna tɩ na n tõoge n na sõsga a ne taab wotonre. Dẽnde machine dãmbã wã Abdul Asmane Bandi, Abdul Alim Zongo, Mikail Kantagba, Mahmoud Wedraogo. Dẽnde d na n pʋʋsi la barka yelme kẽng machine dãmbã wã la lebg n wa n tuɩsd sẽn na n tuis bũmb ninga émission pʋga. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. Rẽnd rũndã d na n wẽnemsa émission wã menga sẽn kẽnd to-to n teesdẽ wã tɩ d na n tɩ sɩnga émission wã rũndã ne Ramadana kibaya ne Cheikh Mohamed Ziba. Cheikh Ziba, yaa bõe kiba n be rũndã tɩ d na n dɩke n taas tõndo? Barka ma biiga Abdulgani Sãnfo, tɩ yaa sɩda rũndã Ramadan kibɛɛr tõnd tara kibɛ yiibu n tar tõk ne Ramadana wotone. Tɩ yaa sɩda a pipi kibare na mikame tɩ yaa sẽn kẽnd ne lislaoongã zak n le paam yalgre tɩ na mikame tɩ février kiuugã rasem 13 sẽn looge 2014 wotone ad rog n mik nanemsã sõor taab bãmb bũmb wotone n tuubi n na n kẽesã yẽ ne lislaoongã diin wotone. Ad bãmba rãmbã sẽn wa tuub wakato b ra wilgame tɩ ad bũmb ninga sẽn yɩ sababo n kẽ bãmb yam loeeg wotone tɩ lislaoongã yam loeeg ne bãmb wotone tɩ b na tuub n kĩng sã ne lislaoongã pʋga. Ad yaa la gɩ Kanazoe Yunusa, bãmb yaa kanis international taoor soaba sẽn la yaa fondation kanis taoor soaba wotone. Ad yõ soaba no-kẽndra la a zogda wotone n tar yam loeeg neba tɩ bãmb na tuub wotone n na n kẽ lislaoongã. Ad bãmb loogr poorẽ ad b sõora le taa wa ne 13 wotone n na le tuube sã ne marsã kiug pʋga tɩ ne 13 pʋga na mikame tɩ nanamsã sẽn be beene bãmb me tar neba a nii wotone la b poorẽ dãmba tɩ fãa zẽk n yaa neb 13. Na wilgame tɩ sã yẽ ne tẽne wã sẽn loog rabbi tɩ n na nanda n zems avril kiuugã pipi wotone 2014 ad b sõora le tar neb 14 wotone n le tuub n kẽ ne sã ne lislaoongã pʋga. La bãmb tũnuga ne sã yẽ ne fondation kanisa sẽn yõgna n boond tɩ rupture commune n yaa lagem taaba n kõ noorã zĩ-yɛnna tɩ fondation kanisa yõgna lame sã yẽ ne docteur Mohamad Ishak Kindo zakẽ wã wotone la b na n yõgna wotone. Na wilgame tɩ neb pisi la zakã pʋga ad na namsa sõorle t'a bãmb 13 wotone n na n tuub wotone n kẽ sã yẽ ne lislaoongã pʋga. D tũud n taaga Ishaka nin-kẽema bãmb yɩ Alhuda nif la tobre d na n tik b lame n paam vẽenem tɩ yɩg to. Wilgame tɩ goam tãna yɩ woko bara no-kaoora rẽra taya la groupe Kanis international tɩ yaa ad Yusufu Kanazoe, Yunus Kanazoe, ad Yunus Kanazoe groupa tɩ Cheikh Abdallah Diarra nam be taoore tɩ b wa rɩk tʋʋmdã n maan asalama bas yam n dɩk tʋʋmdã n ning b nug hal n dat tara n maan woto b pam pipibra woto b rãng n kõ kũum tɩ tɩ kõ bĩm namba la b yɩ waoogd n leb n dɩk tʋʋm-kãngã n kõ tɩ d yõgne tɩ nanamsã wa zĩnda tɩ fo Mohamad Isa Kif ka zak n kao noorɛ la b re waoor n kõ yẽ la yẽ me waoogba la taas Wẽnnaam ne tɩ n tʋʋmã goama rẽ me la d sẽn kelg ka wã rẽ yaa association asalama n tʋm tɩ président wã bɛɛka Ismail Sawal wẽnnaam bãmba la président wã tɩ ne mamb namba fãa yik bɛɛka n yãk tɔ tɩ d yik n dɩk asalama yʋʋr yĩnga n pʋʋs kanɩɩs groupa barka la pʋʋsa tʋʋm-tʋmdbã Abdalla Diarra ne poorẽ dãmbã fãa gɩd barka leb n tall bas n yam ne association wã n tãag rũndã tɩ ket n tʋm ne taab tɩ b sũyã noom n taaba tɩ kot Wẽnnaam n kõt tõorã kẽng ne tʋʋmdã taoorɛ yaa paang la maan Wẽnna kẽng ne paamã taoorɛ yaa zems n taad la tʋʋma Wẽnna paas tɩ tʋm-tʋmd fãa zems n taarɛ radio télévision Alhuda sẽn naag taab n get tɩ dĩinã weekr moda ninga Wẽnna yãaba a zɛk wɛɛngẽ Wẽnna yãaba physique wɛɛngẽ Wẽnna yãaba yam wɛɛngẽ Wẽnna yãaba tɩ tʋʋmdã yõgne. Dẽle yaa no-kaoor wakat fãa n wõor goama tɩ yaa association Asalama sũ-noog t'a a yet tɩ tɩ zẽk koɛɛg n pʋʋsba tɩ b sẽn n pʋʋs ne sãam barka Wẽnd me sẽn maan neda pa pʋʋsda barke. Donc Wẽnnaam maan neerã la naag n pʋʋsda n tɩ tõk Wẽnnaam pʋʋs barka woto Wẽnnaam a yõg n pʋʋsda pʋʋsda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rẽnd koɛɛgã na n yɩ koɛɛ-koɛɛga tõnd zẽkda koɛɛgã Fondation Kanis yʋʋr yĩnga tɩ mim tɩ fondateur a menga bãmb be umra tɩ bee tɩ tõnd wa docteur Mohamad Isa Kĩndo nengẽ tɩ d wa na taaba n yals n gese tɩ nebã tuubgã tɩ paam n kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Yẽ me la tõnd fãa sẽn na taab n wa tɩ d karsaambã zẽk sasda n kõ neb 14 tɩ b kẽ dĩinã pʋga tɩ mik tɩ yaa sẽn data neb 11 me mouvement sunnite miisrã pʋga la nanam tɩ la poorẽ dãmba bãmb me ra kẽeme. Rẽnd lebga neb 45 la sẽn kẽ dĩinã pʋgã yaa nanamse ne poorẽ dãmba tɩ mim tɩ naab fãa me yẽ me poorẽ wã yaa wʋsgo tɩ d sũur yaa noogo ne Wẽnnaam sẽn wa n pʋɩ woto n kõ lislaamã n wa n tɩ la Burkina Faso kaane la b fãa gilli b pɩʋʋga mouvement sunnite sul kãsengã taoore wakat fãa d sãn na maan boonda président Zungrana maan b saware tɩ bãmb me kõ koɛɛga tɩ d seg t'a misrẽ wã la rũnnã d sẽn le paama tɩ b be d sokaane n le naagdo tɩ d naag taaba kõ nebã sasdo la le naag taab n kõ noorã. Rẽna sũur yaa no wʋsgo la d ning n doose tɩ Wẽnna kell n tab n tʋʋmgã nanamsã taoor soaba minga beene tõnd kaame yaa ned pãng soaba yaa ned n yɛs yʋng la wũntoog n boonne n dat n paam n fasem Wẽnnaam dĩinã. Rẽnd bãmb menga zĩiga pẽ yamba ka hal tɩ pɩʋʋg n kaaga docteur Kĩndo yaa wa naab sẽn da togsdã hal bãmb me ra ningda vɛɛr noor n lebd n get ka mi wahab n da tõe n yaa bũmb to la masã wã bãmb pẽnegã bãmb meng watame n yɩ tõnd masã. Rẽnd mikame tɩ lebga bãmb zaka yaa bãmb neb neda yɛla fãa yaa yol-yole d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tab noor dĩinã yaa y bãngba tɩ dĩinã yaa bũmba yembre yaa y naag taab n pʋg Wẽnde n sak Wẽnd sẽn datã n tũ Wẽnd sẽn datã la y pʋg Wẽnnaam tɩ n tʋʋma yaa bũmba ye ka tar sulle masã tõnd sẽn kota fãa yaa ned fãa tõog n bãng dĩinã hakɩɩka menga tɩ yẽnd la Qur'ana yẽnd la sunna ned Wẽnna yaafr zũnub rãmba Wẽnna loeed fãa gill bõngo. Rẽnd mikame tɩ yaa sũnu kãsenga la Fondation Kanisa taoor soaba yetɩ b rɩk n taas docteur Mohamad Isa Kĩndo neb sẽn sak n yardẽ tɩ nebã na n wa zĩnd b zakã pʋga tɩ b ree sasdã la b maan no-kaoore la b ree zãmbã wã fãa tɩ b pʋʋsba la pʋʋ mumã sũnit la pʋʋs b taoor soabã Alaji Zũngrãnã la pʋʋs zãmbã wã fãa gilli la b rɩk pʋʋsg me n taas n na namsã fãa gil taoor soaba sẽn be tõnd kaanẽ wã la d pʋʋs n tuubã fãa tɩ Wẽnna tab neb tuubgu b kell n gã dĩinã la b yeelame tɩ d zẽ koɛɛgã tʋ n paase tɩ Wẽnnaam sã n sak no-lokrã poore bãmb mengã b na n gesame Wẽnd me sẽn yol sẽn kõ bãmba tɩ d organise séminaire sẽn yaa bedre tɩ b maan formation kõ rog mika na namse rog mika na nams sẽn zoe n be dĩinã pʋga sẽn tuub paalem sẽn na n tuubba tɩ b bãng n ges bãmb sẽn na n zãb naamã to-to la b zã dĩinã to-to n tõog tɩ dũni wã yɩ sõma n ta laasr me n kẽ arzãna Wẽnnaam sak loogr poore. Rẽnd séminaire kãnga Wẽnnaam saka yẽ me na n organisame no-lokrã poore biizni rabbil alamin inchallah rẽnd d na n tɩka woto. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. La chaîne de la guidance vous souhaite un bon mois de Ramadan. Ya wotone del d na tẽegame tɩ sã ne tʋʋm-kãngã sẽn yõgd wotone wã ad yaa Fondation Kanisa n lagem ne association Assalam wala yaa sẽn da ne wala sud-sugdã pʋga ya bãmb na n taab n yõg n tʋʋmda wotone sã ne docteur Mohamad Isaka Kĩndo zakẽ wã y kɩba ket n kẽnda taoor ket yaa vũun kõng pʋgã bala la moasã d na tʋg n paama sã ne docteur Mohamad Isaka Kĩndo bãmb koeese. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pẽgda soaba Wẽnde soab ninga d sẽn pa tõe n pẽg tɩ sa d pʋʋsda Wẽnd barka bark pʋʋsg sẽn pa tõe n wãagɛ la pa tall tɛka yẽ poorẽ d salla nabiyaamã d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Neb zak rẽmba la b sahabsã fãa gilli tɩ d pʋʋsda zãma wã fãa ne lislaangã pʋʋsgɔ. Wẽnna tɩlgd fãa gilli la Wẽnna yolsdo la Wẽnna paasd barka tɩ tõnd nengẽ wã yẽ d sẽn pẽg Wẽnd n pʋʋsa barkã la d salla nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam gomda mengã hakɩɩk la rɩ la ka d sã n na n gom n welse tɩ tõe n wa tudgame ne sũ-noogã sẽn yaa bedrã tɩ pipi d bee Ramadan kiu pʋgẽ tɩ yẽ mengã yaa toor n neema baa tɩ bõn-zẽng pa paase. Wẽnnaam leb n sõnga tõnd fãa rũndã tɩ d paam tɩ nanams sẽn tar ne 14 nanamsã ne poorẽ dẽmba tɩ b wa reeg sasdã n kẽ lislaangã pʋgã tɩ sẽn da loogme nanamsã ne poorẽ dẽmb sẽn tar 41 la sẽn tuubã tɩ rɩ yaa zãng we tẽ sũnna misrẽ wã tɩ fãa sẽn naag taaba la y sẽn wʋmã yaa sẽn tar ne 45 la sẽn kẽ lislaangã pʋgẽ wã. Rɩla sɩd-sɩd pʋgẽ wã yaa sũ-noog hakɩɩka tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka la d naaga taab n kot Wẽnda tɩ Wẽnnaam kell n paas lislaangã pãnga la Wẽnnaam paas lislaangã yalgre la Wẽnnaam zẽk lislaangã d zamaana ka Burkina Faso la dũni wã fãa gilli bad Wẽnnaam sẽn tʋma nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yaa dũni wã fãa yĩnga yaa woto n ketɛ tõnd me sa wa tʋg n paam tɩ d zamaana pʋgẽ ka nebã tuubdi sẽn tʋg n yɩl la nanamsã a yaa sũ-noog hakɩɩka bad mim tɩ nin-naaba yaa ned Wẽnnaam sẽn zẽke la Wẽnnaam waooga soaba a soab sã n tuubi a poorẽ me Wẽnd sakr poore sẽn na n tuub n paas yɩta wʋsgɔ wã kɩ tɩ nabiyaamã meng ra yɩɩme sallallahu alayhi wa sallam n da kẽesda toogo ne nanamsã tuubu wa y sẽn yẽ nabiyaamã wankatẽ a sẽn da maan lɛta n kõ dũni wã nanam bɛda fãa a gʋlsa lɛta n kõba n baoodba tɩ b wa lislaangã pʋgã fãa yaa sẽn na yɩ sababo tɩ bãmb be poorẽ dẽmba fãa wa lislaangã pʋgã a yɩla tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka yaa woto n kɩt mosã tɩ d na n pʋʋse pogr naaba tɩ bãmb me yaa nanamsã taoor soaba tɩ bãmb me maana lidg pãnga nanam taasã wa lislaangã pʋga yɩla d maandbã doose d kota Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnnaam kell n paas b yõor woglem la Wẽnnaam paas b liimaango n paas b tabendgɔ la Wẽnnaam maan b vɩɩm barka nanams nins me sẽn pʋg bãmba n sak n wa tuub n kẽ dĩinã pʋgẽ wã yaa wa d sẽn gom tɩ loogã d fãa maandbã doose tɩ Wẽnnaam paas b yõor woglem la Wẽnnaam paas b liimaango la Wẽnnaam paas b tabendgɔ bad d fãa miim bale tɩ ãdem-biig vɩɩm pʋgẽ a sã n dog n yaa lislaamã a roga neemã pʋgẽ a sã n kell n pa ne lislaangã n tʋg n maan kaalem a yaa neemã tɛk-tɛka fo me sã n da pa lislaamã tɩ Wẽnnaam wa kãndg fo tɩ f lebg lislaamã a fo sẽn da vʋya fãa gilli la fo tuubga daare la fo vɩɩm mengã vɩɩm hakɩɩka yaa d kos Wẽnnaam wã tɩ Wẽnna baas nedo tɩ d lislaangã yaa fo sẽn na n baas ne wã la f paamda yõodã paama yaooda Wẽnnaam nengẽ yɩla sẽn tuubba la d fãa sẽn yaa lislaamba Wẽnna tabend lislaangã zugu Wẽnna vɩɩm ne lislaangã Wẽnna baas ne lislaangã yaa woto n kɩtɛ tɩ d pa tõe n gom n tɩ sa tɩ d pa pʋʋse Alhaji Yunus Kanazoe barki sẽn yaa kanisa taoor soaba neb représentant namba sẽn wa n be ne tõnd zaabrã Cheikh Abdallah Dɛɛra a ne poorẽ dẽmba bãmb wa bãmb yʋʋr yĩnga en tout cas tɩ d na n pʋʋs b barka d kota Wẽnde tɩ Wẽnna paas b tʋʋmda barka la Wẽnna paas b nafa ne lislaangã tɩ d fãa zoe n ne nafa wa vũuna la d kos Wẽnnaam ne paasg mosã la Wẽnnaam paas b neemã la Wẽnnaam paas b nidg pãnga Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ b sẽn tʋm tɩ maneg fãa Wẽnna reege Wẽnna kẽng ne b taoore la Wẽnna kell n maan b gũudum b tʋma fãa gill pʋgẽ leb n yaa woto d pʋʋsda dĩinã taoor dẽmba Alhaji Omar Zũngrana sẽn yaa président national n kõ mouvement sunnitã b zẽka b naoore n na wa waoog tʋʋmda la b yɩ kaset ne tʋʋmda en tout cas d pʋʋsdba barka d kota Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnna kell n paas b pãnga la Wẽnnaam paas b nafa la Wẽnnaam paas b nidg pãnga la Wẽnnaam yãagba taoorã pʋgẽ tɩ bãmb me yɩ sababo tɩ dĩinã kẽng taoor n paas tɩ yõgeneg me maneg n paase. لم تلد النساء وأجمل منك لم تر قط عيني وأطيب منك لم تلد النساء يا رب العالمين وبحق المسلمين حامدين وشاكرين الله الله الله. Aywa, mabiiga Abdulgani Sãnfo la kelgdba la getba fãa gilli kibar kãng n lebg n na n pagɛ d rũndã Ramadan kibɛ wã kolemse. Tabarka Sheikh Mohamed Ziba ne sẽn dɩk vẽenem sẽn yaa Ramadana kiba yaa n taas tõnda tɩ d mime tɩ nanems ninsbã sẽn tug wa ne poorẽ dãmba deelame tɩ b sõora taab bãmb 45 masã b tɩ yĩndaarẽ wã sabab n kɩte tɩ ned yembr meng ka tõog n na n zĩnd be. Bala d mim tɩ b sãn na wa tuub yibensa vuka mosinit misrẽ wã mikame tɩ baraara ned a ye n da paam accrochage bil sore zug n ka tõog n ta ye tagadame tɩ yaa nin-kãngã saba kɔa la na mikame tɩ yaa nanam sulli mam sa taa bãmb koabga la sẽn be sullã pʋga b taoor saba la a yetɩ pʋgẽ naaba b ra be ka n yi beoog menga wa rɩ Kur'an dãmba n looge wingame tɩ tʋʋmdã tõnd tagadame tɩ yaa tʋʋmdã sɩd na n yɩ tʋʋm meng tɛkẽ dẽnde wingame tɩ b sẽn ta bãmb koabga la zaka Wẽnnaam sãn sake yãmb ne n kẽng tɩ to ninga wã bala ayo ne ka fãa sã na le wa ne a poorẽ dãmb bala zemsdame maa tɩ m datame n bõos docteur Maahi Yaoogo n be tõnd taoor ka bãmb me ko bãmb me tagsgo bala nim tɩ dĩinã taoor sã fãa wom ka ra yaa sũ-noogre d bas tɩ bãmb me vẽeneg b sũ-noogr bilfu ne neemã ninga d sẽn ges momoogã wã tɩ d yaool wa kẽng ne kẽng bãmb togsgã. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. Rẽnd yaa sũ-noogo la kibe ninsd sẽn wʋma ne nanamse sẽn yaa ka tɛka n yãk b yam Ramadana ki wotone na n vẽneg b kaseto shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah. Rẽnd yel bãmba buudu yaa kãnega yaa Wẽnnaam n kãnde a sẽn data soaba d mikame tɩ lislaoongã a yaa dĩinã sẽn leb n zɩsgd fo sẽn wa n be alhaal ning fãa yĩn kapi tɩ yaa woto mosã tɩ nabiyaam kõ tõnd kibare tɩ neb nins b sẽn yaa b nin-zɩsdã b sã n wa tuubi b zɩsgã kell n paasame. Rẽnd woto wã d miime tɩ Wẽnnaam sak loogr poore naam ning bãmb sẽn na n paama zɩslame na n tɩ yɩɩga bãmb sẽn dag n be wa kɔa tɩ d kell n kõt Wẽnnaam Wẽnna tabend b tuubgã n kõto Wẽnna yɩlma taaba Wẽnna tabend b naamẽ wã Wẽnna zɩsgba paa zɩsg ning b sẽn da be wa inchallahu taala. Rẽnd tõnd na n ning doos n kõ b yaa woto kɔa. Inchallah. Dẽnde na pʋʋsã n barka docteur tɩ yaa yãmb sũsga la d na wa tɩ kẽ la rãnda na n dɩka pʋʋsg n taas sul ninga b sẽn boond tɩ association Asalama. Bala d mime tɩ yãmb sãn ges tʋʋmdã sẽn na n yõgna ka yɩ wa raar yembre wala daarame sẽn da zãad micro wã n togsa woto ka yɩ wa raar yembre. Yãmb sãn ges b sẽn yõgna yaa wa neb n dɩk kiigu n yõgn kɔa Wẽnnaam yʋlsame bãmb me leb n tara yĩ-yẽeg ne dĩinã yɛla na yɩl n tõog kẽng taoore tɩ dat n dɩk pʋʋsg la pẽgre n pẽge la d ka na yĩm ka pʋʋs restaurant Alhuda Cheikh Suleiman Kiblo bãmb me n wa ne neemã ninga ba daara bala bãmb sẽn dee seglg woto n segla wã ayo yãmb sẽn ka paam zĩnd bɩ wã bala yella n ka rẽ yaa neemã wʋsgo dẽnd d na n pʋga restaurant Alhuda tɩ Suleiman Kiblo restaurant zĩiga be kamb wẽ b le tara rũnã rũnã da mikame tɩ moma sunita b sẽn yõgend no-kaoora la sugr rɩɩba bãmb be be ne b équipe daar fãa hal tɩ yaa gĩnd gĩnd tɩ ka reem ye dẽnd d pʋʋsg lame yãmb sã wa tar séminaire dãmba maa zẽng sẽn ka rẽna bɩ yaa tigsg la yãmb tara maa yãmb tara wala wali yãmb pãa wa tar walim wã. Ayo la nanana yãmb na n sigame n yao publicité ligdi. Ay publicité, donc publicité n maan woto masã wa yaa doaaga. Donc yãmb sã tar séminaire dãmba ne zẽng sẽn ka yaa mam yagenga donc maana publicité n kõt m yagenga. Ay be na Traoré wa portable sãn bas yẽ tɩ loome haya. Donc ya woto tɩ na n tẽ yãmba tɩ ya wotone dẽnde d na n pʋʋsɩ la barka yãmba be tõnd kelgr zug wotone wã tɩ na n kẽnga machine nãmb wã tɩ paam bũmb bilfu bala la lebg n wa tɩ d kẽ sõsga ne docteur Mahi. Bienvenue, bonheur et joie. Ramadan Karim à tous les fidèles musulmans. Rabbil alamin leb n bed goamã rʋ-pʋgkaane d na n tɩ paama Sheikh Ziba tɩ d pak sõsga ne docteur tɩ bãmb sõsga poore d na wa kõb la sore tɩ paam le tɩ tʋm b tʋʋmã taaba inchallah. Barka mabiiga Abdulgani Sãnfo tɩ yãmb togsame tɩ loogɛ tõnd deegda sãan kãseng rũndã yaa docteur Mahi Yaogo bãmb n yaa commission ning sẽn boond tɩ commission lũnna b sã yetɩ commission lũnna tõe yeelame tɩ fédération wã CTN dãmbã pʋgẽ boond tɩ Comité technique national dãmbã sʋka nebã sẽn ka mi commission rãmbã taab me commission lũnna yẽ b tar yẽ kibar wakat fãa gilli dɩl yaa commission kõnga nin-yãng n be kaane tɩ yʋʋrã yɛr pʋdame la bãmb menga na kosame tɩ b le paas b menga vẽnegr n paase la bãmb sẽn yaa soaba sullã pʋgã tɩ d yaool wa kɩ zulungã. Alhamdulillahi rabbil alamin den yaa wa yãmb yeelã mam tɩ fédération wã a tara CTN dãmb ka tɛka wala be be sẽn get zak yãkre n be be sẽn get da'awa yelle yɛl ka tɛka yaa bee la b lugl sul kãngã tɩ sul kãnga yaa wala kiuugã la événement rãmba taaba sẽn kẽed wala calendrier islamique quoi rẽnd yaa woto inchallahu rẽnd mim tɩ ramadan me yaa ruknul min arkanu islam a yaa lislaongã rukne a sɩngdame ne kiu yãabo n baas ne kiu yãabo rẽnd yaa wẽn tɩ fédération na n lugli sulli na n kell n gẽesd kiuugã n tõog n kõ vẽenem a sẽn na n sig ne raar ninga la a sẽn na n baase ne raar ninga inchallahu rẽnd rũnnã yaa d mabiiga docteur Tiyɛn Wedrogo bãmb la taoor soaba tɩ tõnd pʋgda inchallahu taala naam. Barka dɩld tõnd pʋʋsre la bark wʋsgo ya sɩda yãmb équipe n be rũndã rũndã yãmb wa n deega sã yaa ne Cheikh Abubakar Sana Sani wẽnnaam malg b reng taoore rũndã tõnd dat n bãnga sã yaa ne sulla meng siglga yaa to-to yaa nebã wãn sẽn be sã yaa ne sulla pʋga la a siglgã yaa wãn wãna y sigla lame tɩ sula bɛd-bɛda tara ned tɩ be beene bɩ yaa wã wãn tɩ la y siglga. Yaa sɩda sul bɛd-bɛda sul fãa gil kapi yãkame tɩ be beene tõe n ta wa nebã wɛ puis yaa président, vice président, coordinateur ne adjoint bãmb la principal la yo yãk nebã taaba tɩ pʋgda rãmb tɩ kiu fãa gilli sõm n zĩndame n gese kiugã sã n yiime a sẽn yi raar ninga wã bas n pa noleera kiugo yãmb mim tɩ karen-dɩ rãmbã sẽn degna yaa sẽn zĩnd n tags n degle mais la tõnd meng pʋgdame n tõog n bãnge yɛla karen-dɩ wã sẽn degl tɩ zemsame wã degla yɛla kiugã sɩd yiime n zems bɩ a ka zemse koɛɛ-koɛɛga bon nabiyama alayhi salatu salam wilga tõndo tɩ kiugu shahru a tõe n wa pisi la a wɛ maa yaa pistã rẽnd sẽn maand b karen-dɩr wã pʋɩta wala zĩnsã yoobe n yãk kiuga yoob n maan tɩ yaa pisi la a wɛ n yãk kiuga yoob n maan pistã mosã n yaood wakat ninga kiuga tõe n wa yãa zĩig ninga t'a pa fʋgd ne sẽn be karen-dɩre wã tõe n yaa wa raare yõsgɛ rẽnd yaa tɩ la tɩ tõnd commission wã maagd ninga sẽn yaa kiug ning fãa d pʋgdame n tõog n bãng n yeele tõnd Burkina Faso territoire kiug ning sẽn bɩ wã a yii raar n kãngã tõnd bãng rẽnd yaa wotone tʋʋm sẽn leb n be bene mim tɩ ramadan sã wa kẽedẽ yaa tɩ la tɩ tõog n bãnge wakat bʋgo la tõe n bãnge no sugrã sẽn na n yaas wakat ninga maa fajirã sẽn na n tõog n pʋʋs wakat ning tɩ tõog n zemse rẽnd ne yʋʋmna kiu fãa maa kiugã yi fãa d modgd n yiime n kẽng wala wĩntoog sẽn yit n zĩig ninga wala yʋng 4 heures n digd 5 heures n na n tõog n tɩ bãnge mim tɩ lumière dãmbã tõog n bãng fajir saadika yãmb sãn be tẽngã pʋgã yaa tʋʋgo yãmb sã n yik yãmb mikdame tɩ lumière dãmbã yɩl n tõog n bãng yaa tʋʋgo wakat ninga d kẽngda wa bʋ-tãnga ma wakat ninga d kẽngda wa bõndo barkũndba tãn-bil n be yãmb sã n tɩ lʋ beene vers 4 heures n na n wa ta 5 heures zĩigã sã wa pãrgdẽ yãmb na n ne fajirã meng sẽn sɩngd wakat ninga n yaool n tõog n maan observation wã n paam n kõ nebã tɩ yaa dat lɛɛr kãngã sõm n yaas rɩɩbã rẽ fãa gĩnd kapi yaa fédération a tʋʋmd kɔa inchallahu taala naam. Tẽedame tɩ lebga gẽesgã pʋgẽ masã la yãmb be tõnd na kell yɛla sẽn yẽ zugu d yẽndame tɩ min paamda wala sõngre wakat ninga ne wogdg université wã tɩ b me sõngd ne appareil rãmb sãnna yel-kõng ket n bee sʋkbe. Alhamdulillahi rabbil alamin wẽnnaam sak loogr poore yel-kãnga d pʋʋsda université de Wagadugu wã yaa sõngd tɛkẽ. Leb n tara d mabiisi n yaa nin-sõme tɩ fédération nin n demande tɩ ya équipe menga tɩ b kell n sõng ne appareil wã sẽn boond tɩ télescope. Yaa wa sẽn togs nindaar wã kayit wala télescope nebã ra tẽ tɩ wala yẽnda yãaba ne nifã yãab paa yembr kɔa. Ya appareil tɩ yãmb sã n ta n gese a takda sẽn zãra tɩ yãmb tõoge yãmb tɩ ki wã sãn sidime, yẽ sã n ges yẽnda a takda sẽn dag n zãra tɩ yãmb tõog mang vraiment yaa kiu meng bɩ yaa ãdga, parce que wakat ninga kiu sã n na n yi wala pisda wa wa wakat ninga yaa kɩdga. Bon, ãdg meng tõe n tɩ pɩʋʋga beene tɩ yãmb sã n pa y ka tõe n distin n welg tɩ wã yaa ãdga wã yaa kiu ye. Rẽ kɩtame tɩ yaa yẽla sẽn yaa sõngrã Wẽnnaam sak loogr poore n zems yʋʋmã wãna tãk ne wotone b ket n sõngdame tɩ b sã n na wala rasem pis la wa yaa équipe yitame n kẽng zĩig ning b na n tɩ plaas n zems sõma n tõog n sõng ne baoob kɔ tɩ m tẽedame tɩ no-loeera sɩngr menga b yiime n lebg n yaa sẽn sõnge ne baoob, inchallah. Dẽn yaa wotone kɔa. Yel ka be rim tɩ ma biga ni tõe wa tara wa sokr na n paas beene mosã y na kẽngã tɩrg tɩ bala d wakata ka yɛl n wʋsg yɛla t'a beebe n paase. Tõnd na wa sã ne marsã kiuga ra sẽn piiga sẽn loogẽ yaa rõnda yʋʋmda bala gẽes kiuga tɩ noorã paam n le wã lem tɩ kibarã wa na yi wa a taa wala t'a 21 heures n dabr 22 heures sẽne a yɩ sabab n wa ne koees wʋsgo lislaambã sʋka tɩ d sãn ka ra tɩ yaa wa ne welgd wakat ninga. Bon, tɩ sẽn be media rãmbã pʋga kibã wa tata tõnd ka gũ sẽn yɩd yãmba yella maan wãn tɩ wa wakat kõng la kibra yaool. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ket n bõosda nebã tɩ b kõ basem yam ne CTN de lune sẽn be fédération wã tɩ yãmb mim tɩ kiu wã yaa pis la a wa. Rẽnd kiu sã yaa pis la a wa a yiibã wakat ninga yaa toog tɩ yãmb tõog n yã sãn ka Wẽnnaam a wakata me ka kaoosd ye. Rẽnd kɩtame tɩ y miime tõnd tara contacte ne région rãmbã fãa ne province rãmbã fãa gĩnd kapi tɩ d contacta taaba. Tõnd me gũuda bobo n gũud fada n gũud kʋdgo fãa gĩnd kapi tɩ lagm n communique n gũud kiba ya. Rẽ me rɩkda tã. Rẽnd tõnd sã n wa na n paam kiba tɩ kiuugã yiim wã rẽnd tɩ yaa waoogdɔ ka la neb sã yetɩ tõnd yaa kiuugã bala fo tɩ yãmb bãnga b rãmbã kɔa fo tɩ yãmb maagã yĩnga n bãnge ãn dãmba vraiment b yaa neba n tõe n dee b tõe n taas koɛ tɩ yãmb tõe n deebi bɩ yaa wãn wãna. Ned sã n dɩka pɔgtaal n boole tõnd yaa kiuugã na yãmb yita yɛɛne tõnd bee kaane sẽn na n dɩk tãn bao vẽenemã rẽnd tõnd na moosb lame tõnd na n kʋsa yãmba tɩ sõs ne a zagla tɩ d paam bãng yella vẽenem n yaool n kõ vẽenem tõnd pa tõe wala sãn mikame tɩ yãaba yaa zĩis ka tɛka bob rãmb yãame fada rãmb yãame dooli rãmb yãame tõnd ka na n dɩk tã ye la pa yet kiuugã ra ka tõe n yã raar n kãng ye yelame t'a yãabã na n yɩ toogo technicien ma rag n kõ vẽenem tɩ yãmb yɩl n tõog yã kiuugã yaa gẽesg sõma n tõe n wã ka yetɩ b pa tõe n yã ye. Rẽnd kibar sẽn wa n wa wã yaa tɩle ne tõndo tɩ tõnd yaas n kelgba neng ning bãmb sẽn yã wã la ned nins b sẽn yã wã tɩ d yaool na n paam kibare. Rẽnd kɩtame tɩ tõnd na n bool n tõnd kotame tɩ y kẽng ned a zagl nengẽ docteur saoodg nengẽ tɩ bãmb me taame tɩ yaool na n zĩndi n yaool na n bao vẽenem fãa gĩnd kɛpɩ tɩ kiba le wa tɩ yã kom na tɩ musulmã limaamã yembre yẽ me sẽn paam kibare yẽ paama kibare. Donc kiba sẽn wa na wa wã yaa rɩtaare. Rẽnda me tõnd le kẽ maag ning n segle n le bool tõnd n contact nins bobo la zĩig fãa gĩnd kapi n confirme n togs nebã tɩ vraiment waoogr ka b sɩd yã lame yaa basem yam dãmbã yaa wotone rẽ fãa gĩnd kapi rikda tã. Rẽnd yaa basem yamã yĩnga la sẽn dat tɩ rɩk tã tɩ tõnd wa paam hakɩka tɩ vraiment kiuugã sɩd yãame. Bon, tõnd da rat n bõos zĩ-kãnga tõnd wa n wʋmda réseaux sociaux wã tɩ ad weelame tɩ kiuugã yãame. Bon, bãmb dãmba nina tõe yeelame bãmb pa wall tõe yeelame ka zĩig ninga sẽn yaa basem yam kɔa tõnd dɩka tã n na n bao yella vẽenem tɩ ta tõog bãng neb ninsba tɩ bãmb sã n yaa nin-bãmb rãmb n yã kiuugã tõeme donc tõnd wa n paam kibaade tɩ ka yɛme yãame. Tõnd sã wʋm tɩ yãame tõnd dengd n boola zĩig ning sẽn yã wã n leb n bool ne ning sẽn yã wã menga n tõog n bãng yẽ yaa ãnda. A sã n yaa tõnd leb n bool kẽngã zagr nengẽ tɩ présente fo menga t'a zagr n dĩnd ne fo n ye yaa nin-bʋgo la sẽn tõog n yã ki wã tɩ yaool na n kõ vẽenem. Rẽ fãa gĩnd kɛpɩ yaa rẽ la sẽn nin dɩk tã wã tɩ pa yet yaa wakat kẽng tõnd wa n yiis 22 heures, bon, bɩ 21 heures a sasa la b yẽ ki ned fãa mim tɩ ka woto ye la tã ning sẽn na n pʋga n tɩ tã woto wã yaa rẽ la sẽn na n dɩk tã wã. Rẽnd yaa wotone ket n tẽeda nebã tɩ b maan fédération wã basb yam tɩ yaa sẽn na n pʋg tɩ manege tɩ ra wa yiis kibara tɩ b yet b yãame tɩ b lebg n sog yaa ãnd n yã tɩ yãmb meng yet ne ning sẽn yãa wã y lebg n maanda sik kɔa yẽ me ka sõma ne commission wã yʋʋr yĩng kɔa. Inchallah, na lebg n wa poorẽ bilfu yaa wala n kẽ ne appareil ninsa wagd université wã sẽn sõngd yãmba pipi maana wãn tɩ hal n kaoose tɩ n tãag mosã tɩ tõnd moɩmã ka tõe n paam appareil kõnga. Bon, yãmb mim tɩ bon a tʋʋmdã na n zemsame nan pa rɩk tã wʋsgo ne nan pa yɩd wa yʋʋma nu bɩ yʋʋma yoobe b sẽn sɩnge a tʋʋma me rẽnd yãmb paam neb ninsba sẽn na bon a ligdã yẽ yaa bũmb sẽn yaa zẽk bilfu a sõm sõma tõe n ta wa 1 million 500, 1 million 250 et quelque. Bon, leb n yaa neb sẽn sõm n tõe n me a tʋʋma kɔa y bao neba sẽn tõe n tʋʋma sõma rẽnd. Bon, fédération wã bũmb fãa rẽnda yãmb sɩng n tare n kõ budget la b kõ bũmba fãa gĩnd kapi tɩ yaool n sɩng kɔa. Donc tõedame Wẽnnaam sak loogd poore yɛla sã wa yõgme fédération me na sõng maa Wẽnnaam n sõng ne ning t'a tõe n sõngd bala fãa gĩnd kapi sãn paam a minim tɩ tẽmsã n be tɩ b dĩinã kɛgl n pa ta tõnd tẽngã la Wẽnnaam sak loogd poore tara a paara bɛd n gẽes tɩ yaa yol-yole. Tõnd me sã n paam woto tõe n wa paam appareil tãmba tãabo sãn la kẽngd ka sãn la kẽng ka sẽngd kẽng ka yẽ la faveur n yɩd kɔa, inchallahu taala, naam. Aywa, yaool n sok nananda ket appareil yĩne pʋga yãmb togsa ka n tɩ appareil rãmbã sẽn sõngda yaa tɩ a takda kuuga sẽn sɩd yiime a takda lame n pẽnege tɩ paam yãnde tɩ nina na n sokame n gese n lagem ne appareil wã pãngã n ta to-to wã a pa tõog n yãnda tɩ yaa neba taabã na n yẽnna n pa tar appareil rãmba. Aywa, wakat kãng wilgame tɩ kiuugã sãn paam kibar yaa ra sẽn pis la a wa yaa kiuugã pipi a na n yɩ bãaneg n yɩ kɩdgã a wakata me ka na n yɩ kaoose a wakata ka na n kaoose. Rẽnd sẽn sɩd yãbame bãmb meng wakat ninga bãmb sẽn yã la b na n bool neb sãnda yɩl n tõog n le paam wã wakat ninga yaa toogo. Bon, wilgame tɩ fédération me CTN me a tʋʋmdame ne charte b sẽn gãnege tɩ b rɛgd yẽ n tʋme yelame tɩ wãna tõnd na n loee noorã tɩ yaa Burkina Faso territoire ned sẽn na n yẽ kiuugã. Rẽnd wakat kãng mosã ned me sã n wa nabiyam hadis rãmbã me vẽnegame alayhi salatu wasalam ned sã n wa yaa lislaama n yaa basem yam soaba n kõ yãmb vẽenem tɩ yãmb yã kiuugã mosã wakat kãng mosã. Donc sor kõome tɩ yãmb tõe n yã kɔa wakat kãngã a pa rãmbã tõe n kẽngame la wakat ning bãmb na n degl la b na n gẽesã tõe n loogame tɩ bãmb pa yã kɔa tɩ yaa a wakata sẽn pa waoogã maa zĩig ning yãmb sẽn na n yaasã neb nins b maan zĩm a tõe n be waoogd kaane la zĩig ning yãmb na n tõog n yaas tɩ zemsã wakat ning yãmb sãn ka bãng ye a tõe n yiime n kell wa yõsg tɩ yãmb pa tõog n bãng ye sãn ka Wẽnnaam sẽn sõng b rãmba la b tõe n kell yã kɔa. Rẽnd yaa yel-kãnga la sẽn pɩʋʋgã tɩ kibal meng rag n waame technicien ma n kõ vẽenem tɩ kiuugã tõe n yiime la a yiibã na n yɩ bon a yãabã na n yɩ toogo sã n ka maag modg ne gẽesg sõma kɔa sɩd me neb nins b sẽn yãbã yaa neb sẽn yaa basem yam dãmba bãmb sɩd yãame yaa kiuugã la yaa wakat yɩ koɛɛ bilfu la sẽn ka tõoge nebã wʋsg tõog n yã wã kɔa rẽnd sẽn pɩʋʋga yaa woto, inchallah. CTN yaa fédération a commission a yembre mana wãn tɩ tog n sɛg taab wotone n na n boe kuuga kibara tɩ ka maanda fédération zaka tog n yãk sulla yembr zaka sẽn maana. Ka sulla za a yɛ zak la b yã ye wingame tɩ tao tɩ fédération meng nan ka lugli wingame tɩ nebã rag n tigsda taaba ra sẽn pis la a wa yaa mis kasengẽ wã n gẽesd ki wã tao tɩ fédération meng nan ka be jusqu'à tɩ fédération bã fédération wa n ka be b yãkdame mouvement sunnite tʋmdame nebã fãa watame wala a raarame neb n wat woto bala n na n bãng kiuugã kibar avant tɩ pɔg-taab meng rãmb nan pa wa nebã tigimda wotone tɩ ned wala limam sãnda la n daana sãnda wata communauté wã n wa zĩnd n kelg-kelge tɩ b yet tɩ b kibar waame. Fo me yik n tas sakẽ n mõnd tɩ b wãm tɩ b yã kiuugã yaa wotone. Rẽnd Wẽnnaam sõng tɩ fédération wã kell n wa lugl fĩnã. Bon, b kell n basame tɩ kell yaa beene la nebã yɩka taaba. Yãmb fãa sẽn wa ta, nebã ket n wata wa b sẽn wa to-to wã wa na n zĩnd n kelga. Rẽnd yaa woto. Sẽn paasde, yãmb mim tɩ fédération a zĩiga vẽsga bilfu, sã n dat tɩ nebã fãa na n kẽng beene, na n yɩ toog bilfu. Leb n paasde, wĩnam tɩ commission menga gẽesda raar n kãnga yãkda neba tɩ yãmb sã n ta mik-kãsengã poore, wĩntoog sẽn yitẽ ro kẽeng n be beene. Wĩnam tɩ commission meng yãkda neba tɩ bãmb sã n tɩ yaasa beene, b nee espace fãa gilli b sẽn tõe n bãng kiuugã sã n yiime tɩ sawat ka be b tõe n yãalem. Rẽ fãa gill n permetde tɩ commission meng yãk neba tɩ b tɩ yaas n maan kaseto tɩ kiuug n gẽesdẽ. Rẽ fãa n kell n kɩte tɩ b kell n pa beene. Leb n yaa tẽng n sokende tɩ fãa gĩn kɛpɩ yaa sẽn zemsd kɔa, inchallahu taala. Ma biya bilga ni han tar soko kapa han yãmb wa tar koen hinan tas l'islam. Aywa, nananda, docteur, tõnd sã dat na n paas bũmb ninga yãmb yeelame tɩ d commission zĩnd la kiu fãa ma wala kiuugã yiib fãa gilli la ramadana sã n looge no-loeer ket n beeme, a ka yaa ramadana kiu bal kɛ n tog yɩɩda wala shawala, parce que tõnd sẽn be ka wa, tõnd kõta programa. Ramadana sãn looge nebã ket sʋkra tõnd programa. Bon, rĩnga yãmb baa sã mikame tɩ yãmb maanda calendrier, y maandame t'a yaa officiel tɩ tõnd tõe n paame min tɩ wala kiu-kãngã fo sãn loe noorã yaa ɛr kãngã la fo kaoore. Sã yaa ne no-kaoora, yẽnda yaa mito wã sẽn kõtã kiuugã wĩntoogã sã wa kẽ, yẽnda la no-kaoore sɛ wala fajirã n yaa toore la n maan no-kaoorã n yaa météo wã la d geta fãa gĩn kapi wala wakat ninga tõe n paas wa minita yembre maa minita yiibu fãa gĩn kapi a yaa bũmb ning sẽn zeem kɔa. Rẽnd sã n kẽed wa no-kaoorã, d mim tɩ kiu fãa rasmã tã 13, 14, 15 no loeer n be be a zũmda alkamis raare, tẽne raare, rẽ fãa gĩn kapi yam tɩ la sã ne kaoorã kell n tikame metɔ n kõt lɛɛr ninga wã wala wĩntoogã kõoma lɛɛra. Wĩntoogã kõoma lɛɛrã yẽnda wẽn sak loogr poore sãn tik yẽnda bala pa wala minita yembre ma la n na n wa n bool zĩig ning fãa gĩn kapi mim tɩ yaa no-kaoorã wakate, inchallahu taala. Yẽnda yaa koɛɛ woto, biiznillah. Kiuga gẽsg daare yãmb le tara na kẽnd rãmb sã n maan wala visio conférence ye ne wala nebã taaba ye tõnd kõ tõnd vẽenem bilfã pʋgẽ n paase. Woto n bala wĩndgame tɩ vidéo conférence, wĩndgame tɩ région rãmbã, province rãmbã, ned fãa wala tõnd sẽn zĩ ned ka wã bʋbɔ tara wotone, gawa tara woto, région rãmb wʋsg fãa tarame tɩ d zĩ n kõ taab vẽenem kibar sẽn wa fãa gill kapi na n maaname. Rẽnd yaa wotone. Ba samedi wa woto sẽn watã na n leb tɩ zĩnname n leb n kõ taab vẽenem lɛɛr ning d f na n installe la bũmba fãa gill kapi tɩ groupe rãmbã fãa kell n be région rãmb, province rãmbã b fãa gill kapi yɩ prɛ yãk lɛɛre tɩ le wa sɛg taaba tɩ m tẽedame tɩ leb n yaa tẽnẽ wã wĩntoog tẽnẽ la tẽnẽ tɩ tãag tẽnẽ rẽnd ki wa yaa pis la a wɛ dẽnam tɩ yaa tẽnẽ ning sẽn wa ta wa, inchallahu, la d na n leb n zĩndi, inchallahu, wala wakata 17 heure n tɩ tãage d sẽn na n le kiba yaa sẽn na n wa kõ to-to, inchallahu taala. Dẽn yaa wotone. Na n tɩ baase yãmb yãame tɩ sã n gese neba réseaux sociaux zogo wala yãmb sẽn goba wa n loogã poorẽ wã, tõnd wa n yãnda groupe pʋga b sẽn kõ kibare tɩ fédération kiuga gẽesdbã zĩndame n dɩk na kẽ la b yeelame tɩ kiuga ka yãnde la ramadana kana sɩng beoog n taasg ye tɩ na sɩnga wala la a ninga sẽn pʋgda hal tɩ koɛɛgã kõome tɩ sẽege tɩ nebã meng zĩ beene n kelg la b dɩkd n wilgd tõnd fãa yika pe yãnde tõnd yaool n da be beene min tɩ commission wã naka kõ koeemã nanande. Donc wakat kãngã masã rĩnga commission wã rɩka na kẽnere, parce que nin-bãmba buuda la lame tɩ sɩbgd zĩndi, parce que yãmb sãn ka kẽ yel-kãng buuda tɩ mim tɩ na yɩ tʋʋmde. Ninga commission rɩka na kẽnd tɩ nin-bãmba buuda bob tɩ n paam bɛɛsgo n yãnd b rãmbã tɩ nug sõogr zĩnd be. A rẽnda yaa bõn ra wilgame ned fãa bãnge tɩ yaa sẽn yet tɩ kiu yãam ne a pa yã wã ka bũmb ning sẽn yaa rɩɩm bũmb kɔa d tẽdame rahimahullah Sesãana Sani wala yel ning sẽn paase b rɩka na kẽnere tɩ wala b sã n wa yɩ avant tɩ wala sã yaa ned a yɩ neb a yiib yã wã b koɛɛ b yetame haya bãng tɩ yãmb la tõnd tik yã Burkina Faso mi-yõ ka tɛka tika yãmb yãaba tɩ tõnd na n yeel yã sãn mik yãmb yãaba yaa sɩda bãng tɩ nebã fãa gill yel-sõmde bee ne yãmba. A sã n yɩ, a sã n pa yɩ sɩdme, bãng tɩ nebã fãa yɛla fãa yɩ na n dogla yãmba. Rĩnga yãmb assume na n dee responsabilité tɩ yãmb sẽn gomna yaa sɩla yãmb sẽn gomna bɩ wakat kẽnga gom ning wã tɩ nina targ n yaase. Yã yɛl ka tɛka b ning wa sok nina t'a ta tẽng n soka n leb n yet a ad yaa woto n da yeele, ad yaa zagl n da yeele, a menga ka na n sak n confirme tɩ yaa yẽ menga kɔa. Rẽnd neb nins b sẽn maana woto wã, b pa mi zũnub kẽeng ning b sẽn tʋmna kɔa. Yaa commission n yaa sɩka n yaa basem yam tɩ b zĩnd n baood vẽenem yaa wa sẽn togsã. Tõnd pa tõe n wʋm tɩ ned fãa zẽka portable n yet tɩ ade tõnd yaa kiuga tɩ tõnd dee ye koɛɛ-koɛɛga. Tõnd yaa wa n tẽrame yʋʋm ninga ned n wa n bool ad yẽnda bãmb yã kiugã, tõnd sokb tɩ yãmb bee yɛɛne la mikame tɩ a paa ning tõnd detecta fo n da be zĩig ninga. Tẽrame ye be a yeelame t'a bee kaya bɩ a ye be tẽng ninga tɩ b ning tɩ échanger de tampui bɩ la sẽn gol tẽnga yãmb bãe mosã. Rẽnd wala yel-bãmba buda yaa wilgame tɩ ka tar basem yam kɔa. Rẽnd kɩtame tɩ zĩ wã tõnd zĩna a paar rãmba fo sã n boole tõnd be ne fo n be zĩig ninga wã, fo bee yɛ fo bee kala woto wa sãn mik tɩ ya sɩda d na n bãngame. Ned fãa gĩn ka pɩ neb n be n dat n dɩk dĩinã tɩ yaa wa reem kɔa, yaa ka da zãaga ne reem. Rẽ ned fãa zo Wẽnde wa hasatan sã n yaa lislaamã bɩ a bãng t'a sãn tʋm tʋʋm kãngã a tõe n kẽ zũnub kẽeng pʋga. Neb sẽn na n yãk commission tɩ zĩig n nan pa kõ kibare tɩ fo na n zoe n yiisa n dɩk ad b yeelame tɩ woto la wotone la b mengã nan pa yã taab kɔa. Rẽ ned fãa gũusi inchallahu. Tõnd na n zĩnd gesa yẽnda n tõog n dɩk na kẽnd ninga kibar sã n wa yiisi zem tɩ yaa groupe pʋg la a yiis wo zem tɩ yaa tõnd tõog n bãnge ned ning sẽn yiisã wã la yẽ me sẽn tiki n yiis to-to tɩ nindaare bɩ yel bãmb buuda wala pɩʋka inchallahu taala. Naam. Ned na kõ yãmb so tɩ y pʋʋs ne bãmb baase wa kõ yãmb sore. Aywa, ren tõnd yaa tele Alhuda, tõnd pʋʋsda gɛtbã fãa gĩn kɛpɩ n wa n tɩɩda émission kãngã la tõnd ket n bõos nebã tɩ b maan basem yam ne commission de lune sẽn be fédération wã tɩ yaa a na n pʋga yɛla fãa gĩn kɛpɩ n tõoge n tɩ paam vẽenem sẽn yaa vẽenem tɛka n tõog n kõ nebã n kẽed ne kiugã mime tɩ bãmb me tika sart rãmb n tʋmne sẽn yaa fédération n gãneg n yaa président n gãnege rẽnda pʋg rẽnda tɩ yõ-taaba ra wa kẽ be yõ-taab tɩ bõe fãa yetɩ b yã kiuga ba tɩ yaa ned yã tɩ yaa ned sẽn yaa baalik n segda n tõe n kõ sɩda yẽ wakat kãngã b na n kõme la vẽenem sã wa ka be rẽnd tõnd yaase sã tɩ vẽenemã wa tɩs wa tɩ d yaoole n kõ kiba rẽnd yaa woto inchallahu tɩ le kõ taab rendez-vous tẽne sẽn wa tɩ Wẽnnaam sak loogr poore la le n kota Wẽnnaam tɩ no-loeerã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deed fãa gĩn kɛpɩ no-loeerã Wẽnnaam gãnegl zamaana bãane. Subhana rabbika rabbil izzati amma sifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aywa, d na n pʋsa docteur Mahi Yaogo bark wʋsgo tɩ bãmba yaa commission ninga sẽn geta kiuga calendrier sẽn dɩk n kõ lislaongã calendrier wotoonre yelle yʋʋmdã fãa gilli bãmb me sẽn lagm n zĩndi n getẽ bãmb yaa commission wã taoor sab pɔgdẽ wotone tɩ yaa sẽn togs kaan wã taoor saba pipi yaa docteur Tidiane Ouedraogo, taoor sab n le paasd yaa docteur Mahi Yaogo tɩ b le tar wa coordonnateur la b tar nebã taab sulla pʋga n ta wala nebã wɛ tɩ bãmb me tʋm ne Wẽnnaam sak loogr poorẽ Wẽnna kell n paas sulla. Pãnga ne bũmb tõnd na kell n bẽd n pẽg beene yaa tõe n yel tɩ yaa wẽmba wʋsg me fasmame la tõe tɩ fédération me tʋma a tʋʋmdẽ tɩ d commission linna mim tɩ yʋʋm fãa no-loeera a programme dãmbã la yab salam n toasd ka wakat fãa loeesa la koooba mikame tɩ sul fãa yiisdame wakat ninga sãnda meng yaa établissement rãmba wa boutique alimentation la b n yɩ tɩ yaa yãga la d yẽtame tɩ rõndã wã a wa n be me a ka tar pãng. Voilà, donc tõng me yaa tʋʋm yeelame tɩ yaa a tʋʋm n tʋme tɩ tʋʋmã sã kell n tʋm n kẽngã taoor bala wẽn sakr poore. Sã yaa sẽn na pẽg segd. Ka fãa wala dẽnde d pʋʋsɩ la barka tɩ commission lune yãmb me willa yãmb sã moonã tɩ willa sãn kẽn sõma tɩ nebã taab me willa taab be be n ka tʋmne la b sãn ges yaa mak sõngo tɩ b rɩk n tʋme d na n pʋʋsa yãmb barka la d na wa kẽnga machine dãmb wã tɩ paam bũmbu kell n bed n kõ docteur Mahi Yaogo sore la d reegɛ Cheikh Alhaji Abdulsalam tẽnr beoogo tɩ bãmb wa kõ yɛla sẽn kella. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. La chaîne de la guidance vous souhaite un bon mois de Ramadan. De lebg war na lebg war goamã ro-pʋg ne masã ne Alhaji Absalam tẽndr beoogo tɩ tõog n gese bũmb ninga sẽn na n leb n paasa n kẽ ne wala programa wɛɛngẽ tɩ yẽ poore tagsdame tɩ ko-zug ka na n tʋlg zĩig woto la d sãn paam wakat bilfu n kell d sẽn tõe n sõsa d na n kell n sõsa commission lune ra tɩ kiuugã gẽesga wɛɛngẽ wã yaa d sãn na sẽn be be tɩ tõnd me tõe n kõ yam dãmbã zugu bala d yãame tɩ d sãn kelg docteur Mahi Yaogo sẽn zĩnd kao wilgame tɩ Burkina Faso kaane wã b yãka yam tɩ b geta Burkina territoire tɛka nigame tɩ ka tõe n yãnd zĩiga to-to tɩ b tik wala zĩiga to-to wa n loe wala donc d tõeme wa kõ koɛɛsã zug tɩ wakat sãn ket bilfu paam wa nebã wãn me sẽn na n kõ b tagsgo ne yel-bãmba a maasd sã wa ka paam wakat me d wat n waa ne ko-zugã daara to-to tɩ tõog n sõse. Alhaji Absalam tẽnd beoogo, assalamu alaikum. Dẽnde d na n kell n kẽnga ne yãmb tɩrg woto bala tɩ yãmb sãn sogla programa bɩ yãmb kẽng tɩ kõ tɩ kella n sãa ne tʋʋmdã taoore. Aywa, rẽnde na n pʋʋsa yãmb barka d pʋʋs yɛlgdba pagb la raopa d pʋʋs docteur sẽn da yit tɩ yikd masmasã wã tɩ sã ne wogd kaane yaa 5 heures pile la sugra rɩɩb yalsda yaa 18h22 la wogdgrem la zĩyã dãmba kaoodb noora boodi la so bãmba no-kaoor yaa 18h33 minutes wa yugi 5 heures pile sugra rɩɩb yalsdame 18h27 la wa yugi rãmba b kaood b noora kʋdgo 4h59 la kʋdgrem sugda rɩɩb yalsda 18h26 minutes la kʋdgrem kaood b noor bãmb foora 5h08 minutes sugra rɩɩbo yalsda beene la noora kaooda 18h35 minutes Dédougou 5h03 minutes noora kaooda Dédougou 18h30 minutes zĩyãre ne waoodg la d sẽn wilg yãmb tɩ yaa 5 heures la sugra rɩɩb yalsda 18h22 la noora kaooda la maanga 4h54 la sugra rɩɩb yalsda 18h21 minutes la maang rãmba b kaood b noora Dori 4h50 minutes la sugra rɩɩba yalsda yaa 18h17 minutes la Dori rãmba b kaood b noore Gawa 5h02 minutes sugra rɩɩb yalsdame la 18h sã ta 29 minutes Gawa rãmba kaood b noore Kaya 4h54 la sugra rɩɩb yalsda yaa 18h21 minutes la Kaya rãmba kaood b noora Fadangurma 4h48 la sugra rɩɩb yalsda 18h15 Fada rãmba b kaooda b noore d na n tɩ basa ne tẽn-kʋdgo tɩ yaa 4h50 minutes la tẽn-kʋdg rãmba sugra rɩɩb yalsda tẽn-kʋdg rãmb kaooda b noora 18h17 minutes la tẽegre d yaa minit 15 ne sugra rɩɩb yalsgo la fagir tẽ n pʋʋs tɩ zemse yaa FIB wa sẽn da gãnega no-kẽndr ninga wã. Naam, dẽnde d pʋʋs la barka Alhaji Absalam tẽndr beoogo Abdurahman Bande yãmba sẽn be rɩ-rɩa sõgd na n kosame tɩ wingd wakata sẽn ket tʋ-tʋ ninga tɩ yaa wa da sẽn yeela d wakata me tagsdame tɩ bagtã sãn ket n me a ka le waooge d na wa goma commission ra tɩ tɩ commission lũnã sẽn dɩk na kẽna ninga wã yẽ la d na wa bilf n wa goma a goama tɩ yaa Burkina territoire tɛka la kiuugã gẽesda tɩ kiuugã gẽesga Burkina territoire tɛka wilgame tɩ yaa tɩlɛ tɩ tõnd yãnda kiuugã Burkina territoire pʋga n yaool n loe yẽ saba yaa yam yãkre rĩnga yam yãkra yaa yam yãk sõng bɩ tõeme n teka zĩ-kãnga na n paase yiib n saba nebã sẽn tõe n kõ b yamã zugu la tɩ goamã yiibã sẽn goma fo tɩ n yãka a yembr zug n wa kɔa yẽ saba yaa bõe yaa wa tõnd sẽn togs kaang wã réseaux sociaux rãmbã commission lũnã na n dɩka na kẽnd bõe réseaux sociaux rãmbã n tõog n koglgo information yʋʋra wa tõnd sẽn yeela yɩm tɩ kiuugã yiiba wakata nebã sɩ fẽeg b groupe zug tõnd menga kelge saba gom ne basem yãmb wala yẽ meng zĩnda beene tɩ commission ning sẽn geta fédération taoor dãmba commission sẽn get kiuugã yella la bõe tɩ b kõ koees ye tɩ kiuugã ka yãnde la ramadaana na yɩ ra yɩlem n tagsg kɔa bon tɩ yãmb yãam tõnd yaool n da ket beene tɩ commission me rag naka kõ koees meng nanane wilgame t'a saba yaga zĩnd beed fas a ka zĩnd bee ya wa docteur n yeela sɩngame tɩ wãn tɩ yã wa gom-gomdã il faut que tɩ vɛɛsg la bõnd mi zĩnda sʋk kɔa bon donc d na n kẽ zĩ-kãnga tõnd me wa ne tagsg bilfu d na n kẽnga machine dãmbẽ wã sãn kell lebg wã bala ne ninga sẽn na n kõ n dat n kõ koeesbã tõeme n deeg koeesa. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. La chaîne de la guidance vous souhaite un bon mois de Ramadan. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin dẽnde d leb yelgama rʋ pɔkaane rũndã wa na yeelame tɩ d na n longa logtora nengẽ wã tɩ tɩ b na le wa wa ne koe paal yɛsa tɩ d émission wã ka baase yãmb émission wã me a ka le wa wʋsge. Ne tɩ wa bɩ ya alka musa tɩ wa rɩɩga wala neb sẽn na sẽn tar wa tahfiz rãmb wa qur'an koreng zĩisi tɩ d kẽ beene n gese zu-loees ninsã bãmb me sẽn yãt beene n kẽ wala nebã sẽn wat neb karen-biisã b kambã qur'ana karengã yɩ bala mim tɩ tõnd goma ka ne yĩndaare n pii bilfu zu-loees bee zĩ-kãngã na le talla émission tɩ wẽnd sã n saka tɩ yaa qur'an karemdbã la d na n deege tɩ badaara yaa qur'an ka yɩdem qur'an wa nebã sẽn mi n yeela wẽnnaam sakr pʋgẽ tɩ na yɩ neemã wʋsgo dẽnd taarame tɩ tẽne wã yẽ émission wã sẽn maan tẽne wã kẽen ramadan saha. Bon, sãn pa spécial ramadana masã ne wala kiiga yiibã wakata émission rãmbã a na n yɩ tẽne wã n na yɩ a yaoolem kẽ ne ramadan kãngã, inchallah. Dẽnde ko-zuga Cheikh Alayhi Salam tẽnd beoogo dat n yeelame tɩ bõe? Aywa, d pʋʋsa yãmb barka tɩ koɛɛ ning sẽn tõ wã mam da ratã n kẽ zĩig ninga sẽn yaa wala kiuugã yãaba n yaa fédération wã sẽn gãnege tɩ yaa Burkina soolmã sẽn na n yã la tõe n loe b sã n le yã la tõe n loke a zĩ-kãngã b maana nidg pãng wʋsgo tɩ yãmb tɩ yell sẽn wa tõn gãneg wotone yaa moẽm sẽn naag taaba, yaa bãngdb sẽn naag taaba n zĩndi n yẽ yẽebo tɩ dĩinã pʋga wẽng ka be beene ye la sã n ne mam meng me kãta menga tagsga mam mim tɩ sã mik baa bãngdb n naag taaba mam yãaba yẽ ka tɩ bãmb neng zãng ye mam yãaba yaa tɩ sãn mik n lame tɩ b ra tõeeme bɩ b sẽes yel-kãnga t'a sẽsgã yaa sẽn na yɩ bõe yol-yole ne tõndo n na n yɩ sik ne tõndo dẽ pãas wʋsg ne tõndo tɩ yɛla yaa yol-yole tõnd tara tikr sẽn yaa tik kãsenga n yaa tõnd dĩinã wala n yaa dĩinã zĩig sẽn yaa bõe Maka tɩ mime tɩ sã n yetɩ Maka b sã n wa yetɩ kiuugã yãame tõnd ne mak rãmba yaa bala tõnd sã yetɩ Maka gãdemba tɩ yaa Maka Arabi Saoudite la soolmã gilli mak sẽn yaa roogã n be wala tõnd yaa Maka yaa sẽn na yel tɩ nebã fasame rẽnd bãmb me sã wa gãneg tɩ kiuugã yãame mam tẽedame tɩ Burkina Faso bɩ Afrika wʋsgã fãa gill kɛpɩ b ra sõm n rũngame rũngrã mam tagsga yaa bõe mim tɩ tõnd ne Arabie Saoudite yaa lɛɛr a tãab n be tõnd ne taab sʋka lɛɛr a tãab n be tõnd ne taab sʋka bilgame tɩ bãmb sã wa be wala zaabre 18 heures na n yẽ kiuugu rɩ tɩ tõnd be 15 heures donc tɩ ka yɩ lɛɛr a tãab tɩ tõnd me yẽ lɛɛr a tãabã pʋgẽ tõnd ka yõsg taab ne raare tõnd ka yõsg taab ne raar mam yetame tɩ bãmb sã yetɩ b yẽ kiuugã raar ninga a ka tõe n yõsg ne tõnd ba tɩ tõnd ka yẽla ne nif Burkina Faso d mime t'a yiime a ka tõe n yõsg reme ye wala le paasdẽ mime tɩ baa tɩ tõnd sã n yõsga noorã kiuugã yẽ n loe tõnd ka tar hegiimdu raare tõnd sẽn na n yõsg ye hegiimda a rasem piig daare hegiim sɩngdame tõnd sã n yõsg noorã loeem me n yetɩ tɩ ka yẽ kiuugã ka loe tõnd na n maana wãna tõnd na n maana hegiimdu na maana tẽng bɩ tõnd ka na maana tẽng tõnd na n le tɩ maana be donc wilgame tɩ kiuug ning tõnd sẽn yõsga raara yɩ bɩ võnna tõnd le tɩ yõka la mem daara yaa bɩ tõnd ka na n naag taaba tɩ mime tɩ tõnd sẽn na n maan hegiimdã rasem piigame sã n be Burkina Faso ba yãmb dat bɩ commission lũnda sẽn maana soab fãa arfa daare yãmb na n gãdame tɩ yaa arfa na n naag taaba ka be be kame fo na n loe arfa no-loeere rẽnd mam yetame tɩ bõe tɩ tõnd ka na n kell n bas bala mak rãmb sã yetɩ b yẽeme tɩ tõnd anonse rẽ tɩ tõnd meng yaa yol-yole 15 heures saha 18 heures sã n yã yaa pĩnda tɩ ned fãa zoe sogle zaabr sã na yõge yaa gẽes n yẽ n paam yel-sõm la kareme doose y pa yẽme yetame en tout cas mak rãmb yẽeme tõnd tika bãmb tɩ ka yɩ lɛɛr a tãab ne taaba ka tar daar menge ka tar daar pʋsbk ye donc wẽnd sã n sak bala basam yam beem tɩ problème ka kɔa tõnd dɩkda bãmb n mamse min-kũma man ra a min-kũma yãmb sok neda y sã n yã wã tõnd mak rãmb ne tõnd fãa yaa même so voilà kota wẽnnaam tɩ d sẽn yeel bũmb ning sã n zemsa wẽnnaam daabo a dõona kõda yel-sõmde inchallah rẽnd mam tagsga yaa woto kẽ ne kiuugã yãabo tɩ b loe yẽ tɩ b loka wɛɛngã yãmb tagsg be neere Cheikh Alagi Absalam tẽnd beoogo d na n paama Cheikh Ismail Wedraogo b semla. Salam tẽnd beoog dɩ na n sik m zɩɩbã wɛda donc la mam na n sɩng leb n wa zĩig ninga wala yãmb sẽn da sok docteur kaane wã. Kẽnd wala neb nins sẽn mi tõe n zĩnd n yãk b yam bala n dõd wala fédération wã tɩ fédération wã yemd woto la wotone tɩ yaool n pa yɩ sɩda quoi. Tõnd t'a adem nasaar n da pʋgẽ boonde tɩ diffamation. Donc tõnd datame tɩ fédération wã yik n yals pĩnda tɩ ned wʋ, parce que ned ning maana yã wã a rɩka a pʋgã t'a bala n maan wo, a zĩnd zĩig ning maan wo. Yãmb sã n yik n kẽng CSC wã tɩ b pʋs plainte bala, b na n yõka a saba, voilà, b na n paama a saba quoi, tɩ yãmb bũni a saba diffamation la b ra bas t'a yɩlame na quoi. Voilà, donc tõnd na n leb n kẽng zĩig ning koɛɛ-koɛɛmã ya wala Abdulsalam da kẽngã zĩig ning wã. Donc bãmb tõnd sã n paam tɩ b na n leb beene no-koɛɛmã wã na n kola a weo la sã n pa la sɩd hakɩkatan b sã n da pa bao solution d maan b la basam yɛm la namsda nebã wʋsgo, parce que kiu a gẽes f sẽn pa yɩdem ne pita pʋgẽ tɩ yãmb sãn na wa zĩnd zaabr 17 heures na n tɩ n tã 22 heures tɩ d maana n ba zĩinda tɩ n segl n paama gũ yibeoogo hata wa na n tɩ n kẽ gõem pʋga a wala bãmb menga miime tɩ b yaa taoor nam ka namsda nebã wʋsgo la yaa bãmb yaa sart nam nis bãmb sẽn gãnega yaa sart nambã yaa kɩ-ãnga la bãmb yaa bãngrã tõnd pa tõe n kẽ bãngrã pʋgã n gom ye la bãmb menga sãn tɩ osd bãngrã pʋgã wã bãmb sart nambã kɩ-ãlem la tɩ n yɩa bãngr ning bãmb sẽn tɩ osd tõnda, parce que bãmb yeela tõnd tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ ned a yembr tãag menga wa yel nabiyaamã tɩ yẽnda yaa ki wot nabiyaam tɩ bik n loe noore la n laar b menga tɩ tõnd nengẽ kaane wã tɩ yaa rɩlame yãmb dɩ a za'an namba tɩ rɩ a za'an namba tɩ rɩ a za'an namba na n dɩk n ta lɛɛra n naas tɩ lɛɛr n nuu na n zĩndi ya wala yãmb pa tar basam yam ne yãmb y poorẽ namba ye. Donc tõnd miime tɩ lɛɛrã sẽn wʋgenda hakɩkatan yaa basam yãmã ka halma la bãmb yaool n yeelame tɩ bãmb paam ned ning basam yãmb saba yembr sã n yeele sekame la tõnd yaool n ned yaool n pa woto n be be sã n da yaa boto n da be be bal fãa wakat fãa pa rɩk tã wa ye la bala wala par exemple wala b sã n yetɩ alhuda kaane ned sã n kõ kibara sekame tɩ mam zĩnd kaana yik wã t'a yel Abdulgani, Abdulgani mam yãnda ki wa tɩ Abdulgani tɩ basam yãmb ne mam tɩ Abdulgani bool n to'ose tɩ bãmb nan dee n ala yel vẽenemã yaa yɩ dee yaase. Donc bãmb yẽ rɩkda yel-kãng n lʋɩ taoore la tõnd minga mim tɩ yõs taaba taab n be la n kɩt tɩ wakat fãa tɩ rɩk tão la sã n mikame bãmb na n tõg n paama tɩɩm tɩ yõs taab ninga la ges taab ning bãmb sẽn tar bãmb ne taab tẽngã sʋka pa na n tõg n yɛl ze bɩ b maan sigr la bas tɩ leb n dɩke n tɩ n naane Arabie Saoudite namba tɩ tũudmã yɛla gill fãa sã n pa no-loeera tõnd tũudmã yɛla gill fãa tõnd tabenda ne bãmba la yaa yaa mem waka yaa mem bõnda bala kõ. Yel ka be. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yãmb dat n gom bɩa yãmba bismillah kana yɩ neba nan dɩka bãmb la dɩk mõra bala. Salam ala rasulillah wa ba'd, alhamdulillah rabbil alamin, pẽga wẽnde sala wẽnnaam nabiya Muhammad alayhi salatu wassalam zakadam la sahab sɩd pʋga roa nebã fãa yil kɛpe la get bala kelgdbã pʋga fãa yil kɛpe wẽnnaam na n fãa segl sõng wala sã ne mam togsgo sã wala ne yʋʋra la Mohamad Sakande wẽnnaam sakr poorẽ wẽna re jazakallahu khair sakande yɛrga yãmb da dɩ yʋʋra wakat fãa. Alhamdulillah, wala donc sãam ne mam togsgo tɩ d la soame n dɩk no-kẽnd ninga wã n yetɩ Burkina so tu wã sã na yẽ sãn ka wala Burkina so wa tɛk la bãmb yẽ la bãmb pa let noorã m tagsdame tɩ wala koesem mi wa wa ta pʋgẽ wẽnnaam sakr poore bala sãnda me mi yeelame tɩ tõnd ne makrãmã Arabie Saoudite dãmã ka tõnd ka bõe-yɛng goam bãmb fãa watame kɔa wẽnd sakr poore. Donc m tagsdame tɩ bãmb me n wa ne gom-kãngã wã bon yaa yɛl wʋsg me mi n watẽ tɩ bãmb me nengẽ la bãmb me n dɩk wala koɛ-kãngã n taas bõn zãma wã kɔa wẽnnaam sakr poore. Wala donc la sã wala ne kiba feedame sã wã yẽ sã ka wala bãmb na n dɩka no-kẽnere n gese tɩ wala ned n kɩt b kiba feedame sã n dɩk sɩbra n tees b rãmbã wẽnnaam sakr poore yaa wa président Cheikh Ismaɛl n da yel bũmb la ninga wã bãmb sã yik n dat b rãmbã bala n dɩk no-kẽner bala bãmb na n paama b rãmbã n ges yaa narem yis kibara bala Cheikh Abdulgani sãaf n yel modn linga tõnd mengã fãa wʋma yel bãmba zãnga b yiisame tɩ ka kaoose bõe yẽ soaba koe bãmba wa wala 29 dãmbã sasa tɩ commune tɩ fédération wã koɛɛ yaleng wa 22 heures sẽne est ce que tɩ ba donc la d fãa ra gil n gãda yẽnda wa wala koɛɛ woto wa wʋsg fãa gil kɛpɩ ra na n gãda yẽnda wa sãn ka wẽnnaam sõngme sã tɩ fédération wã yaa lebg yiisb koɛɛgame sã wã la wʋsg fãa ka gũud fãa n gãd wa koe bãmb yaa n kell n kẽ gãag yaa bon wʋsg fãa ket na n yɩ sababu tɩ b ka paam kell n le noorã baraare ne koɛ bãmb yiisã tɩ yaa la koees n ka malg wẽnnaam sakr poorẽ donc na n kõom biisã inshallah tɩ koeesã yaa wʋsgo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pʋʋsd ma-bi-taas nins sẽn maan dɩk na tõnd me wakir sẽn kẽed kofrã pʋgẽ yaa d ma-bi-pʋgs d ma-bi-raopa la ra-kõpa wẽna paad fãa gilla segd sõng t'a la yik womda yẽ kell yaa zĩig tõnd sẽn data fédération wã sãn datame tɩ nin-buiidã pʋg bãmb. B bãng tɩ lislaoongã gãlgame tɩ ned fãa sʋm n pʋga taoor soaba tagsda tõnd pa tara taoor dãmb sẽn lebg zʋʋg mak rãmbã ye mak la tõnd lislaoongã fãa yilla sẽn tik n tʋmne. Donc bãmb sãn dat poorẽ dãmbã pʋg bãmba bɩ bãmb me maan sugre la b kell n tik mak rãmbã tɩ wẽnd sã n sak fãa tũ n kẽeme d ningda d la doose wẽnna kell n paas segd sõng wẽnna paas b nide pãnga la sa kɩgs pʋgẽ datame tɩ yɛl kãng kẽ soka tɩ wẽnd sã n sak yɛla lebgda yol na tõnd fãa zãnga wẽnna paas fãa gilla segd sõng. Cheikh Lukman, Cheikh Diba, aywa, dẽnde na n pʋʋs yãmb barka tɩ ya wala b goma la d na n kʋmse d yãmb tɩ sãn gee nasaar mi de fuseau horaire, parce que yãmb nem tɩ yaa nasaara nug-tʋm tɩ pa la b sẽn get n tʋmd wã sãn ge wala kote kãngã fuseau horaire la bõnda sãn gese tõnd fãa yɩl yaa yembre wala alayhi salam togsa yaa décalage horaire n be beene bilfu tɩ yaa wala n ka yɩɩd wala lɛɛra tãabo. Tõnd Niger yãmb sãn gese wakat sãn na yɛla mi n yaa même chose la lɛɛra yen tãn-tãn be beene, parce que d sãn maan tẽ na n tẽ taab yaa yẽ tɩ wakat wa zĩnd tɩ Burkina, Niger, Burkina, Côte d'Ivoire bõe n gilg woto fãa la yaa tẽngã yembr wa la yaa tẽngã ye rɩk maka tɩ sãn dag n ka lebg n pasg ye rɩgame tɩ wa Côte d'Ivoire dãmbã yãnd kuiga tog dãmb yãnd kuiga pĩnd pĩnda tɩ tõnd mengã wʋm kibaarã nan kɛt tɩ commission wã ka yɩɩd magrib sahabi bõe wakata yaa tɩ sãn da tẽngã ye nem tɩ wakat kãngã tɩ b ra kõ kibara tɩ yi. Donc nigame tɩ b da tõog n naag taab wakat kãngã tɩ fuseau horaire la yɛla fãa yilla yaa même chose. Tõnd sã wa mik tɩ mak koto d sãn get tɩ zãrame wala d me biiga sɛ saka ne yeela yaa tõnd tẽ me le lebg n le tõnd tẽ yɩ Burkina na wa ne initiative wa lebg n tõk taab wa sous région woto tõk taab n ges wa tɩ na naaga taaba tõnd commission wa zika tɩ yãmb commission rãmbã lagm zĩ kuiga yãnd zĩig ninga fãa tõnd n pak wa plateforme tɩ b tõose kote kãngã rãmbã yã kuiga wa Côte d'Ivoire yã dokui tõnd da reng n pipi wa yaa zĩ yɛng bala b confirme bala b togsa neba après b leb n wa togame tɩ zĩiga taabã yã la yetɩ b zẽn togsa neba pĩnd pĩnda. Donc wilgame tɩ tõnd sãn dɩk na kẽner woto tõnd ne tẽmsã wãna tõnd lagm n be sous-région woto wã tõnd wʋm taaba y lamba ning b sula ninga ya commission lũn dãmbã tɩ b pak wala plateforme yãmb wa zĩig wã wa yaa tẽng ninga n gom fãa gilli aya tɩ b kell n kẽ be n togse tɩ yãmb yiise, parce que bala yeelame tɩ d sã na n tẽeg wala commission lũnda sẽn da togs bũmb ninga sabab ninga n get tɩ bãmb na yetɩ yaa Burkina yeelame tɩ tõnd ne Mali rãmba ra naaga taaba bɩ yaa Mali la zẽng sẽn ka bãmb kɔa la tɩ yaa wala goam wa n kẽ be tɩ be tɩ tõnd lislaoongã ka pidi yel bãmb buudu bon la yaa bũmb sẽn looge tɩ yella ka was ye yãmb yãk yam n zĩnd n maan ka woto. Donc moyẽmã tõe me lebg nebã tõe n lebg zĩnd ne naaga taab yaa ya dɩk décision to-to wɛ yet yaa bũmb yãmb zĩnd n gʋls n dɩk sebr wɛ dɩk décision to tɩ goamã boog kɔa mim tɩ tẽmsã fãa sãn naag taab Wẽnnaam sakr foore daar fãa yãmb na yã tɩ kuiga pĩnda parce que fãa yil yaa bũmba ye tɩ Burkina tɩ Côte d'Ivoire tɩ bõe tɩ c'est même chose. Donc b sãn naag taaba bab sãn ka na n yetɩ tõnd ba yira la b na n tog tũudẽ la yɛb salam n tog tɩ-to ninga wã n zemsa sous-région pʋga b sãn wʋm taab bala kuiga yella ka na le nams nebã ye parce que loog pʋʋra ya wa sẽn yeela wa sɛg zɩba yeela tõnd kiba yaa tata tõnd wʋsg n yeel bãmb kɔa nebã zabdem n tẽname tɩ neb meng n bool bãmb telefon tɩ b na n gome bon mam goma gom wotone tɩ gomda lebg tɩ kell lebg tɩ yaa woto la bon mam me gomda yaa gomd sẽn sõng b kɔa gomd n sõng b bilfu tɩ goama ra kẽng taoore sɩna nebã zabdame bala nebã n wʋm zĩisã taaba tɩ b yãd pĩnd pĩnda tõnd nengã wa yaa 22 heures donc tõe n dɩka na kẽnere tɩ yel-kãngã tõog n booge. Voilà, nebã getame tɩ yaa wala négligence sẽn be beene ya wotone. Kiwa yita pĩnda Côte d'Ivoire nama sã na n togsd b yãmb ba togorame sã tɩ b na n yãmb kiug yita pĩnda la tõnd nen ka sã na togsd yaa 22 heures 23 heures nebã yaa tɩ n kɩdame tɩ yaa wala négligence la wat n tɩ tɩɩm taab n maan neba maan ũmã wã kɔa. Donc alors que bãmb me yãoode tõnd taoor namba tõnd pa tɩ wa rɩk wala paoore y maa sik n taas bãmb la bɩ bãmb me rɩk na kẽnd ning ne bãmb pa na n dɩk sik la paoor n taas bãmb tõe n yɩ sõmblem kɔa inchallah. Dẽnde d na n kosa bãmba tɩ bãmb me gese commission lũnda rãmba yaa lislaamã togd rãmba tɩ bãmb me gese tɩ kote kãngã bo lilaamã sã wa zabr bũmb zugu tɩ bũmb ka tab raabo bɩ b zĩnd n gese b na n dɩk na kẽnd ninga n tõog n yolse tɩ bala tõnd fãa tɩ n kõ koees tɩ b ree kɔa bala tõnd fãa tagsdame tõnd fãa sã yaa naag taab ka n kõ ide ya bũmb sẽn tõe bãmb me sẽn tõe n dɩk n tʋma zug kɔa tɩ Wẽnnaam sakr poor bɩ yolsd fãa gilli b tʋmdame la tẽ n tʋmame n paase inchallah. Dẽnde yaa zĩ-kãngã la d na n yãmb sɩd lunda émission Ramadan n saha tɩ d deega docteur Mahi Yaogo, commission lunda taood dãmba a yembre tɩ ba kõ tõnd vẽenem buud toor-toore. Yelgame tɩ yaa tẽne wã sẽn wa tɩ Wẽnnaam sakr poore 17 heures sã n wa tɩ ta communauté musulmane mis kãsengã sẽn be tẽngã pʋga, la b na n leb n zĩndi leb n gese tɩ lislaambã lagm n na n tar tɩ b gẽes kiuga d ges noorã na n kaooba daar be kiuga wã ka yãba daara. Wẽnnaam sakr poore Alhuda yẽ tõnd magdame radio wã ne télé d kotame tɩ Wẽnnaam pidsi tɩ na n yɩ en direct, wala ka direct ninga sẽn na direct meng sẽn na n yõg tɩ Wẽnnaam sãn sake tɩ beene bɩ n paam équipe sẽn na n be be ne plateau la n paam plateau kaane, aywa, tɩ yaa télé wã tɩ yaa radio wã. Wẽnnaam sakr poore tɩ émission wã tɩ yɛla fãa yãmb tõog n suiiba ka wala sẽn segd Wẽnnaam sak loogr poore. Dẽd na n pʋsa yãmba Alaji Absalam tẽnr beoogo Cheikh Mohamed Yiba, d pʋsa yãmba club des auditeurs et téléspectateurs de la radio TV Alhuda, d pʋsi la barka télévision Alhuda, Canal Plus zug yaa 271. Yãmb tɩ n paama la beene n gese yãmb sẽn wa n tɩ be dũniyã wẽnd vɩta naasã fãa yel sẽn yaa francophonie wã sẽn be zĩ ningẽ fãa yel kɛpɩ machine nambã na kẽng n tɩ pʋʋsa Abdourahman Bande, Abdoulaye Lim Zongo, Mikael Kantagba, Mahmoud Logo tɩ n kelgd b radio wã pʋga n bãnge tɩ machine dãmb wã yãmb tɩ n paama Sheikh Solih Zɛba tɩ bãmb be beene tɩ micro taoora yẽma biiga Abdugani Sãfo paam taab ka la be. Wẽnnaam sak loogr poore tɩ leb n dɩk émission tʋm leb n tas taaba. Hada, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.